Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван туссем, сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Чӑваш наци телевиденийӗнче тухса тӑракан Ир пулсан кӑларӑма сирӗнпе пӗрле пуҫлатпӑр. Экран умӗнче эпӗ Мария Самделова. Манпа пӗрле вара чи кӑмӑллӑ, тулли чунпа ире пуҫлакан телекуравҫӑсем пуласса тем пекех шанатӑп. Пиччӗнче йӑлтӑр-кулӑ пурин те хуҫаланать пулӗ. Ҫавӑн пекех паян пирӗн ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗ. Эрнекун умра кану кунӗсем. Кану кунӗсене те аван ирттересчӗ. Ҫак кану кунӗсем ыттисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах та ҫак кану кунӗсенче пирӗн юратнӑ хуламӑр Чӑваш Республикин тӗп хули Шурӑ Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ шанатӑп, эпӗ кӗтетӗп. Сирӗнпе пӗрле Шурӑ Шупашкарӑн юбилейӗн тӗрлӗ лапамӗнче тӗл пуласса, сирӗнпе пӗрле кашни ире кӗтсе илессе, ҫавӑн пекех Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче тухса тӑракан тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑларӑмсенче тӗл пулса чуна уҫса калаҫасса. Ӑнӑҫлӑ кун сирӗн ҫумра пултӑр, ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланччӑр. Ирхи апат тӑвакансене апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Тин ҫеҫ вырӑн ҫинче йӑваланса выртакансене ҫӗнӗ куна пирӗнпе кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Ире пӗрле пуҫлар, ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та илемлӗ юрӑ итлесе, авкаланса, хускаланса, ҫирӗп сывлӑхшӑн тӗрлӗ хускану туса ҫак ире пӗрле пуҫлар. Илемлӗ юрӑ пирӗн тӗпелте. Каҫхи тӳпене кӗмӗл сапнӑ, Каллех кӗтетӗп эп сана. Тен, эсӗ мана манса кайнӑ, Чӗрӳ сан тунӑ ултавпа. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Каллех ҫак каҫ эп куҫ хупмастӑп, Иртет кун-ҫул тунсӑхласа. Ӑнлан эп сансӑр пурӑнаймастӑп, Парасчӗ чӗрене уҫса. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Ан ултала мана пӗр вӗҫӗм, Эп санӑн юрату тесе. Сана манма пултарап терӗм, Анчах манасшӑн мар чӗре. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. юрату ҫук анлӑ. Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ. Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ. Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ. Улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Тӳллӗ Алина Варна улталатӑм пулсан юрӑпа пирӗн тӗпелте пулчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара ултав сӑмаха хамӑр яхӑна та ямастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пире ултав пурнӑҫ кирлӗ мар. Эпир чӑн пурнӑҫпа пурӑнатпӑр. Эпир тӳррине, тӗрӗссине кӑна калатпӑр ҫапла вӗт. Ҫавӑн пекех тӗрӗс кирлӗ ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫакӑн пек малашне те пурнӑҫа юратса ырӑ ӗҫсем туса пурӑнма пехиллетӗп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кашни кун хӑйне евӗрлӗ, расна. Ҫавӑнпа та эпир килӗшет пире ҫак кун е ҫук, ӑна тепӗр хут пурӑнса ирттерейместпӗр. Ҫавӑнпа та таса чунпа пурӑнасчӗ, таса чунпа ирттересчӗ кирек хӑш куна та. Паян та, сӑмахран, туссем эрнекун нумайӑшӗ ывӑннӑ пулӗ. Ҫапах та юратнӑ чун суйланӑ чӗре йышӑннӑ ӗҫе ҫул тытмаллах. Паян та сирӗн ӗҫре ӑнӑҫлӑ кун пултӑрччӗ. Ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланччӑр, ӗҫтешсемпеле килӗшӳ хуҫалантӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, килӗшӳпе юратура, ҫавӑн пекех ӑнланура пурӑнатпӑр пулсассӑн пирӗн кашни ир, кашни кун асра юлӗ. Кашни ире чӑнласах та эпир тӗрӗс пуҫлама тӑрӑшатпӑр. Йӑл-кулӑран, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмран, тӗрлӗ физкультура хусканӑвӗнчен сывлӑхшӑн усӑллӑ пултӑр тетпӗр. Унсӑр пуҫне тутлӑ, пылак, тутӑ тытакан пӑтӑран. Апатланакансем те пире ҫак самантра пӑхаҫҫӗ пулӗ. Сирӗн пирки манса каймастпӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Паянхи нумай ӗҫ хӑйсен умне тӗллев лартнӑ, нумай ӗҫ тума планланӑ ҫынсене вара Турӑ пулӑштӑр, вӑй патӑр тетпӗр. Ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле. Кашни самантра талӑк тӑршшӗпех сире вӑй-хӑват парса тӑрасса шанатпӑр. Халӗ вара тепӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленер пулӗ. Пӗр кун инҫе-инҫе ҫула тухса, Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Ыратпӑр Ларатпӑр шур яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса, ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, икеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Денис Антипов! Пӗр кун инҫе-инҫе ҫула тухса Тинекеп тупрӑм пикене ак тамаша. Ҫулталӑк тӗнче ҫӳрерӗм кастарса, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, Эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Маттурсем, тӑванӑмӑрсем! Молодцы, спасибо! Тавтапуҫ! Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн ир пулсан кӑларӑмра Денис Антипов пулчӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ юрра итленӗ хыҫҫӑн пит ҫинче те чунра та лайӑх кӑмӑл-туйӑм хуҫаланатех пулӗ тесе шанса тӑратӑп. Мӗнех, пирӗн умра пин ыйту, пирӗн умра пин ҫул тата, паллах та, пирӗн пуҫра пин шухӑш. Ҫавӑнпа та ҫаксене пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртес тесессӗн хӑш чухне хамӑра ӑҫта чиксе хумаллине пӗлместпӗр. Ҫывӑрма выртсан та ҫак ыйтусем пире канӑҫ памаҫҫӗ. Ӗҫе килсессӗн те ӑҫтан пӗтӗмпех пурнӑҫласа ӗлкӗрмелле-ши тесе эпир пуҫа вататпӑр, мӗн тумаллине пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем паян эпӗ сире сӗнӳ парасшӑн. Сирӗн мӗнле нумай ӗҫ пулсассӑн та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Эсир ҫакӑн пек ниҫта кайса кӗрейми пӑшӑрханни, чупса ҫӳрени вӑл лайӑх пӗтӗмлетӳ патне илсе ҫитермӗ тесе шутлатӑп. Ытла нумай ан шутлӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем тытӑр та пурнӑҫлӑр. Чӗре мӗнле ыйтать, ҫавӑн пек пурнӑҫласассӑн сирӗн ӗҫ, эсир суйланӑ ӗҫ, паллах та, тӗрӗс тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑн пекех тата чи кирли кирек епле ӗҫе тунӑ чухне те хӑвӑра ан улталӑр. Пурнӑҫра тӳрӗ, тӗрӗс ҫулпа утас тесессӗн сирӗн хӑвӑр чун пулӑшнине, чӗре каланине итлемелле. Хӑвӑра улталамасассӑн сирӗн кирек епле ӗҫ те лайӑх пулса тухасси пӗрре те иккӗлентермест. Ҫавӑн пекех хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр сӗнӳпе те сире пурне те паллаштарас килет. Юратуран ыйтӑр. Юратнӑ ҫын сире ҫак ӗҫре мӗнлерех тумаллине пулӑшса парӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑратӗ тесе шутлатӑп. Юратӑва итлени, юратнӑ ҫын калани чӑнласах та пурнӑҫра тӗлӗнмелле пысӑк, кирлӗ, усӑллӑ ӗҫсем тума пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех тата ӑс-тӑнпа нумай ан шутлӑр, чӗрене тӗпе хурӑр. Нумайӑшӗ шутлаҫҫӗ, пӗр енче пире ҫутӑ ангел пирӗшти ҫакӑн пек ту тесе каланӑ пек туйӑнать, тепӗр енчен вара ун пек ан ту тенӗ пек. Ҫавӑнпа та пуҫра пӑтрану ҫуралать. Юратӑва чӗрене итлесессӗн сирӗн умри кирек епле ӗҫ те лайӑх пурнӑҫланӗ. Ҫакӑн пек лайӑх тӗллевпе ире пуҫласассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн кунӗ те тухӑҫлӑ пулӗ. Ҫакна. Ҫакна асра тытар. Эпӗ те шутлатӑп, кашни ир пирӗн илемлӗ юрӑсем итлемелле, тӗрлӗ хускану тумалла. Унсӑр пуҫне ҫумри, ҫемьери сирӗн кӳршӗсене, пӳскилсене, тӑвансене ӑшӑ сӑмах каламалла. Ӑшӑ сӑмах калани вӑл мӗнле каламалла? Пурнӑҫа та тӑсать, куна та лайӑхлатать, ӗҫсене те лайӑх пӗтӗмлетӳпе вӗҫлеме хистет. Эсир те манӑн сӗнӳсене тӗпе хурса хӑвӑр куна лайӑх ирттерессе шанатӑп. Тусӑмӑрсем мӗнех, тепӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленер пулӗ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнчи ушкӑнри илемлӗ чунран шӑрҫаланӑ саламсене вуласа киленӗпӗр, ҫывӑх ҫынсене саламлӑпӑр. Енчен те эсир халӗ ӑшӑ саламсене вӗҫтереймен пулсассӑн, илемлӗ юрӑ тӑхтавӗнче пирӗнпе ҫыхӑнӑр. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Уяв ячӗпе сире пурне те, тусӑмӑрсем! Ҫутӑ уйӑх тухрӗ тӳпене, Саваларӗ вӑл хӑй ҫутине. Вӑл куҫ хӗсрӗ аякри пӗр ҫӑлтӑрне. Систерсе чунтан хӑй савнине. Ҫутӑ уйӑх тухрӗ тӳпене, Саваларӗ вӑл хӑй ҫутине. Вӑл куҫ хӗсрӗ аякри пӗр ҫӑлтӑрне. Систерсе чунтан хӑй савнине. Ҫӑлтӑр сан пытан. Уйӑх юратӑвне йышӑнсан. Ҫӑлтӑр унӑн тусӗ эс пулсан. Хире ҫӑшӑн пӑхса йӑлкӑнсан. Ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫут ҫӑлтӑр, ҫутӑ ҫӑлтӑр маншӑн эс. Ҫутӑ ҫӑлтӑр, ҫут ҫӑлтӑр, йӑлтӑр ҫутӑ маншӑн эс. Илӗртетӗн эс чӗнетӗн, эс чӗнетӗн хӑватна. Илӗртетӗн эс чӗнетӗн, эс туртатӑн хӑватна. Чи кирли, тусӑмӑрсем, эсир хӑвӑршӑн тата хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыншӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулма манса ан кайӑр. Светлана Печникова пулчӗ пирӗн тӗпелте. Эпир вара ирхи ӑшӑ саламсем патне куҫатпӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче ӑшӑ саламсене эсир те ҫырса хаклӑ та юратнӑ ҫынсене савӑнтарма пултаратӑр. Надежда Максимова пирӗн пата ӑшӑ салам ҫырса янӑ. Ырӑ йӗр пурне те тесе пуҫланӑ вӑл хӑйӗн ҫырӑвне. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн кине, инкене, Смирнова Светлана Вениаминовнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама васкатпӑр. Пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Тавтапуҫ сана яланах пире пулӑшма вӑй-хӑват тата вӑхӑт тупса пынишӗн, ырӑ кӑмӑлушӑн. Эсӗ пирӗншӗн чи лайӑххи, чи юратни. Саламлаканӗсем хунямӑшӗ Сашӑпа Надя тата Веля тесе пӗлтернӗ. Эпир те саламлатпӑр. Чунтанах Светлана Смирнована черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе. Вера Баранова черетлӗ ҫыру пирӗн пата илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ Маша. Эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе Вӑрнар районӗнче ҫуралнӑ Михайлов Анатолие чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Салампа Барановсен ҫемйи тесе пӗлтернӗ. Эпир те ҫак ӑшӑ салам сӑмахӗсем ҫумне хутшӑнатпӑр. Черетлӗ салам патне куҫатпӑр. Ҫавӑн пекех паянхи кун Патӑрьел районӗнчи Вӑтаел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан илӗртӳллӗ каччӑ Александр Лампасов ҫут тӗнчене килнӗ. Эпир ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтанах саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫирӗп утӑмсемпе малалла та утмалла пултӑрччӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Иринӑпа алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ сукмакне такӑрлатмалла пултӑрччӗ. Александр ҫуралнӑ кун ячӗпе мӗнпур ырри сан ҫумра пултӑрччӗ. Саламлатпӑр чунтан, тенӗ тусӑмӑрсем. Эпир вара малаллах каятпӑр. Миҫе ҫул кӗтеп сана, Миҫе ҫул шыратӑп сан сӑнна. Ялсенче, хуласенче Ах, ытла та пысӑк ҫав тӗнче. Миҫе ҫул ыйтап хамран, Ма ҫухатрӑм ун чухне сана. Ҫамрӑк чун ытла айван. Ӳкӗнетӗп халь каҫар мана. Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Эй, оп! Эс каҫар мана, каҫар. Упрайманшӑн эп сана ун чух. Ешӗл ҫамрӑк чунӑма ӑнланма пачах пӗлмерӗм пуль. пулинччӗ пӗр самант. Пиҫсе ҫитнӗ туйӑма ҫӗнӗрен парнелеттӗм ҫунат. Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, асӑмра ҫӳхе ачаш сан аллусем, асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра юрӑпа Сергей Павлов пулчӗ сирӗн телеэкрансем ҫинче. Унта ҫеҫ мар, Сергей Павлов паян пирӗн тӗпелте те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Ирӗк парӑр, хӑмӑр хӑнапа чуна уҫса калаҫмашкӑн пирӗн тӗпелте паян эсир чунтан кӑмӑллакан юрӑҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Александрович Павлов. Сывлӑх сунатӑп сире, Сергей Александрович. Ырӑ ир пултӑр сире те, Мария. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир пирӗн тӗпелте? Ну, паллах ӗнтӗ, ирхине вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ, ҫӗнӗ кун пуҫланать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ куна яланах хитре те лайӑх ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илес пулать. Эпӗ те сирӗн патра ҫав тери ӑшӑ кӑмӑлпа тесе шухӑшлатӑп. Тавтапуҫ сире. Эпир мӗнлерех ӑшӑ кӑмӑлпа сире кӗтсе илтӗмӗр, мӗншӗн тесессӗн. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра кашни кунах Сергей Павлова курас тесессӗн курма пулмасть. Вӑл Питӗр тӑрӑхӗнче пурӑнать ҫапла вӗт. Паллах, Питӗр тӑрӑхне те ытларах ҫӳретпӗр, мӗншӗн тесен халь унта эпир ӗнтӗ ачасемпе ӗҫлетпӗр. Акӑ ҫулталӑкра манӑн хӗр каланӑ тӑрӑх тӑватҫӗр ытла мероприяти вӑл шухӑшласан ӗнтӗ ҫуралнӑ кун ирттертӗмӗр. Эп унта хутшӑнтӑм. Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ унта ҫав тери кӑмӑллӑ, ҫав тери хӑвӑрт иртсе пырать. Мӗнех, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн ытларах кӑна ҫулталӑкра Питӗрте ирттеретӗр вӗт-ха. Ачасемшӗн ашшӗ-амӑшӗ темӗн тума та хатӗр, мӗншӗн тесессӗн мӗн пур лайӑххине, мӗн пур ыррине ачасене парас килет. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енсӗр тунсӑхлатӑр-и? Ну, паллах, тунсӑхлаттарать, мӗншӗн тесен эпӗ кунта ҫуралнӑ, кунта ӗнтӗ мӗнле каламалла, тӑвансем манӑн, йӑмӑксем, пиччесем, аппасем веҫ кунта. Ҫавӑнпа та вӗсем патне яланах килсе тӑрас килет. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ял, вӑл ӗнтӗ Елчӗк районӗнче ҫуралнӑ эп. Унта эпир ҫапла ҫӳретпӗр, яланах килте анне кӗтет пире, ӑна курма тӑрӑшатпӑр ҫапла. Питӗ кӑмӑллӑ халӗ те пире сирӗн хисеплӗ ҫывӑх ҫынсем пӑхса киленеҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та Сергей Александрович тӳрех сенкер экран витӗр хисеплӗ ҫынсем патне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтерме пултаратӑр. Ну, мӗнех ӗнтӗ, тӑванӑмӑрсем, чӑннипех те пурнӑҫ ҫав тери вӑл хӑйне евӗрлӗ сулӑмлӑ вӑхӑтсемпе иртсе пырать. Ҫавӑнпа та сире пурсӑра та телекуравҫӑсем телей, ҫавӑн пекех ӑшӑ яланах сирӗн питрен кулан кайтӑр, чипер, сывлӑхлӑ пулӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Сергей Павловӑн «Савнӑ ял» юррине илтмен телекуравҫӑ та ҫуккӑ пулӗ. Ҫавӑнпа та каласа кӑтартӑр-ха, хӑш тӑрӑхра ҫакӑн пек пултаруллӑ, куракана тыткӑнлакан юрӑҫсем ҫитӗнеҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗ пирки пӗлтӗмӗр-ха, мӗнле ялтан эсир? Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, ӑҫта пӗлӳ илнӗ, юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе хӑҫан паллашнӑ? Ну, мӗн калатӑп ӗнтӗ, эпӗ ҫуралса ӳснӗ Елчӗк районӗнче, Элпуҫ ялӗнче. Вӑл Елчӗк районне пырса кӗрсенех пӗрремӗш ял пирӗн сылтӑм енче пулать ӗнтӗ. Вӗренме унта сакӑр класс таранччен вӗреннӗ, каран вунӑ класс таранччен Елчӗкре вӑл ӗнтӗ районта вӑл Елчӗк салинче унта вӗреннӗ. Кайран Шупашкарта музыка училищинче вӗренсе пӗтертӗмӗр. Унтан Мускавра та вӗренсе пӑхрӑмӑр Елена Быстрицкий панче. Кайран вара ЧГУ, вӑл ӗнтӗ Чӑваш государственный университетра пӗлӳ илтӗм. Вӑл ӗнтӗ хараккӑн нумаях пулмасть пӗтерсе. Ҫавӑнпа та вот халь высшее образование теҫҫӗ ӗнтӗ чӑвашла мӗнле пулать вӑл? Аслӑ пӗлӳ. Аслӑ пӗлӳ. Вот аслӑ пӗлӳ унта илтӗмӗр. Юлашкине мӗншӗн халӗ училищӗсем пулнӑ та-ха. Музыка училищи пулнӑ. Мускавра ӗнтӗ вӑл училище пулнӑ, театр училищи. Халь вот ытларах ыйтаҫҫӗ аслӑ пӗлӳ илме, ҫавӑнпа та ҫак аслӑ пӗлӳ илсе вот малалла ҫапла ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Халь Питерта, халь сентябрьте каятпӑр ак Мускава, Мускавра ӗҫлемелле пулать-ха, кайран Питера каймалла пулать, унтан Шупашкара килмелле пулать. Вот ҫав пек виҫӗ хулара ӗҫлетпӗр ҫапла пӗчӗккӗн. Шупашкарта та эсир куракансене валли ҫав тери лайӑх парне хатӗрлетӗр. Вӑл парне ӗнтӗ Женя Кузнецов, вӑл продюсер енӗпе халь ӗҫлет пулмалла. Мускавра вӑл чӑваш дискотекисем ирттерет. Кунта ӗнтӗ Шупашкарта ҫапла тепӗр чухне пире концертсем тума пулӑшать. Халь ӗнтӗ эпир ак октябрь вӑтӑр Алексей Шадриковпа пӗрле иксӗмӗр ҫав трактор тӑвакан керменӗнче концерт йӗркелесшӗн ҫак Женя Кузнецов пулӑшнипе. Вӑл ӗнтӗ интереслӗ концерт пулмалла, мӗншӗн тесен Шадриков Алексейӗн хӑйӗн зрительсем ман та манса кайман мӗнсем куракансем пур пуль-ха тесе шухӑшлатӑп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ савӑнӑҫлӑ, тулли зал, хисеплӗ ҫынсене, килнӗ ҫынсене ӑшӑ юрӑсем, савӑнмалли юрӑсем, кӑштах шухӑшламалли юрӑсем пулаҫҫӗ тесе шухӑшлатӑп. Паллах, юрӑ-кӗвӗ тӗнчи асамлӑ вӗт-ха вӑл. Унта чикӗсем ҫук тесен те тӗрӗс пулать пулӗ, мӗншӗн тесессӗн пӗрин пӗр япала пирки ырлас килет, теприн тепӗр япала пирки, пӗрин пӗр стиль, теприн тепӗр стиль. Эпир те сӑмахран акӑ, ир пулсан кӑларӑмра илемлӗ юрӑсем итлесе киленетпӗр. Ҫак тӗнче сире хӑҫан тыткӑнларӗ? Ну, ку юрӑ тӗнчи ӗнтӗ вӑл яланах вӗт-ха, вӑл ҫуралсанах ҫын итлеме пултарать. Ман ӗнтӗ, ну, кӗвве итлеме пултарать, радио ун чухне питӗ анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ, ун чухне телевидени питех пулман. Чӑваш программисене кӑтартнӑ-ха, но сахал пулнӑ. Халь ак вӑл информаци питӗ нумай. Вот ун чухне радио итленӗ, кӗвӗсем. Унсӑр пуҫне ман атте купӑсҫӑ пулнӑ та-ха вӑл. Вӑл килтен те яланах купӑс каланӑ, унта юрланӑ. Вӗсем ӗнтӗ пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳренӗ. Унта вӗт-ха маларах чухне ялта мӗнле те пулсан выльӑх пуссан та пӗр-пӗрин патне хӑнана чӗннӗ. Хапха е мӗнле пулсан алӑк лартсан та хӑнана чӗннӗ. Мӗншӗн тесен вӑл савӑнӑҫ пулнӑ ҫынсемшӗн. Вӗсем ӗнтӗ вот пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек хитре, лайӑххӑн, ӑшшӑн пӗр стиль хушшинче ларса пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлесе пурӑннӑ. А халь ӗнтӗ кӑштах урӑхларах, мӗншӗн тесен халь специалистсем чӗнсе илсе япаласене тума тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ, а ун чухне хӑйсемех тунӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та вот ҫак юрӑ-кӗвӗ пӗр-пӗринпе сӗтел хушшинче, ҫавра сӗтел хушшинче ларнӑ хыҫҫӑн яланах купӑс каласа юрланӑ, ташланӑ. Вот ҫак ӗнтӗ пирӗн ачасен хӑлхине кӗрсе пынӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа мӗн пӗчӗкренех. юрра, ташша эпир ӗнтӗ пӗлсе курса тӑнӑ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчи пирки сӑмах пуҫартӑмӑр пулсан, хисеплӗ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмра илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Ун хыҫҫӑн хамӑр хӑнапа калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Пурӑнӑҫ, эй, пурӑнӑҫ, ан сӗн пире, эс пӑрӑнӑҫ, ӗмӗтсенче ялан таса тӳпе. Ҫырла пиҫет-и улӑхра, куккук шырать-им ҫӗн яла, ҫут тӗнчере хӑй вырӑнӗнче. Эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫара. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра ҫывӑх тусӗ ырату. Каллех черетлӗ юрӑ, юрату пирки, ирпе тӑри шӑратӗ, юрату пирки, ҫурхи шыв-шур та кӗрлӗ, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Выля, выля, кула, кула, эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫара. Сӗм-сӗм вӑрманӗ кашлӗ, юрату пирки, ҫут ҫӑлтӑрсен вылявӗ, юрату пирки, ташша пуҫларӗ ҫумӑр, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Савлӑ туйӑмпа Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра пур ҫывӑх тусӗ юрату. Асамлӑ туйӑмпа васкатпӑр пулӑшма. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра пур ҫывӑх тусӗ юрату. Килсессӗн юрату, ҫумра пур ҫывӑх тусӗ юрату. Килсессӗн юрату, ҫумра пур ҫывӑх тусӗ юрату. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату чунра ун ҫывӑх тусӗ ырату тесе шӑрантарчӗҫ Ҫил-арман ушкӑн каччисем Олег Вунберов, Александр Никифоров. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара юрату килсессӗн ӑна вӗҫертмӗпӗр, вара унӑн ҫывӑх тусӗ ырату пирӗн чунра пулмӗ ҫапла вӗт. Пурне те пурне те юрату хӗлхемӗсене вӗҫтеретӗп сенкер экран витӗр. Ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр пирӗн тӗпелте. Эсир кӑмӑллакан юрӑҫ Сергей Александрович Павлов, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Кӑмӑл-туйӑм чиперех пулӗ? Питӗ аван, мӗншӗн тесен ку паянхи ак ҫак ӗнтӗ телевиденинче, наци телевиденинче пӗрремӗш хут, ҫавӑнпа та хама кӑштах мӗнле каламалла, хумхануллӑн тытатӑп пуль те, ну, пурпӗрех хитре пикепе ҫак пӗр сӗтел хушшинче ларма питӗ аван, тесе шухӑшлатӑп. Питӗ пысӑк тав сире. Эсир хӑвӑр кунта уҫӑ эфирта пӗрремӗш хут пулсассӑн та сирӗн юррӑрсем кунсерен телекуравҫӑсене савӑнтараҫҫӗ. Ҫакӑншӑн пысӑк тав, ман шутпа, эпир вӗсене валли тепӗр парне тума пултаратпӑр. Ыран пирӗн тӑван хуламӑр Шурӑ Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсенчен ӑшӑ салам юбилей ячӗпе илтесси вӑл питӗ пысӑк чыс тесе шутлаҫҫӗ пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ну, мӗнех ӗнтӗ, 550 ҫул вӑл ӗнтӗ ҫав тери кӑмӑллӑ дата темелле ӗнтӗ вӑл ҫул. Унта ҫитнӗ ҫак ҫула нумай пирӗн республикӑра ӗнтӗ хитре самантсем пулса иртрӗҫ пулмалла. Мӗншӗн нумай тӗрлӗ сооруженисем, тӗрлӗ хитре палӑксем лартрӗҫ. Хулана хитрелетсех тӑраҫҫӗ хуҫасем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак 550 ҫул ҫитнӗ ятпа пӗтӗм Чӑваш Республикинче, Шупашкарта пурӑнакан, тулаш енче пурӑнакан чӑвашсене эпӗ саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Яланах ҫавӑн пек хитре кӑмӑлпа, яланах яла, киле килсе ҫӳремелле пултӑр атте-анне патне. Ну, чӑнах та Шупашкар хитрелӗхпе килсе ҫакӑнта курса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр халӑхӑн. Ҫапла, питӗ пысӑк тав. Эсир каланӑ сӑмахсем пурнӑҫа кӗччӗр тесе калас килет. Сергей Александрович, акӑ эсир куракансене саламларӑр. Нумай куракан сире артист пек пӗлет. Вӗсенчен сахал пайӗ ҫын пек, юлташ пек, тус пек, тӑван пек. Эсир те пӗтӗм куракана палласа пӗтерейместӗр. Ҫавӑнпа та калӑр-ха, сирӗншӗн кам-ши вӑл куракан? Ну, куракан те юристсем патне кам ӗнтӗ халӑхпа ӗҫлет, вӗсем чӑнсен ӗнтӗ пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесен енчен те курас мар текен ҫын вӑл пымасть ҫын патне. Ҫавӑнпа та мӗн калап ӗнтӗ, концертсене ҫӳрекен ҫынсем, собранисене ҫӳрекен ҫынсем, вӗсем ӗнтӗ яланах сцена ҫинче ларакан, калаҫакан ҫынна хисеплесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑха ҫак ӗнтӗ юрӑ кӗвве итлеме пыракансене эпир ӗнтӗ яланах хисепри шухӑшра тытатпӑр. Вӗсем яланах ҫавӑн пек ҫӳреччӗр, сывлӑх пултӑр вӗсен. Юрра, ташша хисеплекен ҫын вӑл нихҫан та усал тумасть пуль тесе шухӑшлатӑп. Мӗншӗн тесен унпа ҫыхӑннӑ ҫын яланах ӑшӑ, кӑмӑллӑ, ҫынсене лайӑх тума тӑрӑшакан ҫын тесе шухӑшлатӑп. Ҫапла. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчи асамлӑ тесе палӑртрӑмӑр-ха. Сирӗн юрӑсем пурте пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ юрӑсем. Хӑш чухне кулянма хистеҫҫӗ, хӑш чухне вӗсене итленӗ хыҫҫӑн куҫран шӑпӑртатса куҫҫулӗ те юхать. Тарӑн шутлама хистеҫҫӗ. Пурнӑҫ пирки йӗркеленӗ йӗркесем тесе калас килет. Мӗне тӗпе хурса хайлатӑр, кун ҫути кӑтартатӑр эсир юрӑсене? Ну, юрӑсем ытларах ӗнтӗ киввисене хам ҫырма тӑрӑшатӑп. Юрӑсем вӗсем ӗнтӗ поэтсем ҫыраҫҫӗ, сӑвӑсем, сӑвӑҫсем ҫыраҫҫӗ. Акманак лайӑх сӑвӑсем ҫырса параканӗ вӑл Нина Изделькина. Вӑл ӗнтӗ Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗскер, ҫав тери кӑмӑллӑ чӑваш хӗрӗ, хӗрарӑмӗ. Ҫавӑн пек тепӗр чухне шухӑшлатӑп, мӗнле унӑн пуҫне ҫавӑн пек. хӑватлӑ, хитре сӑмахсем килеҫҫӗ-ши тесе. Вот талант ӗнтӗ, ӑна Турӑ панӑ пуль тесе шухӑшлатӑп. Вара ӗнтӗ ҫак сӑвва е сӑвӑсене илсе эпир юрӑ, кӗвӗ тума тӑрӑшатпӑр та, вара ӗнтӗ ҫак сӑвӑпа кӗвӗ пӗрле хутшӑнсан ӑна ӗнтӗ халӑх ҫине кӑтартса халӑха итлеме ҫавӑн пек ӗнтӗ вот майсем шыраса тупса паратпӑр. Хӑш-пӗр юрӑсем капла ӗнтӗ вӗсем хӑвӑрт хӑлхана кӗреҫҫӗ халӑхӑнне, хӑш-пӗрисем пӑртак ытларах вӗсене илеттермелле халӑха, мӗншӗн тесен унта ӗнтӗ пӑртак философи те пулма пултарать. Хӑштах тепӗр чухне вӗт-ха халӑхӑн вӑл шухӑшласа ларасах килмест. Пурнӑҫ хӑй вӑл йывӑр шухӑшлаттарать, а кунта ӗнтӗ юрӑпа, кӗвӗпе савӑнас килет. Ну, тепӗр чухне ӗнтӗ пӗччен чухне мӗн те пуль шухӑшласа та ларас килет пуль. Ун пекки те, ун пек юрӑсем те ҫырса хатӗрлеҫҫӗ чӑваш юрӑҫисем. Ну, ытларах ӗнтӗ пирӗн чӑвашра вӑйлӑ вӗренсе специалист пулса тухнӑ юрӑҫсемех сахалтарах чӑваш эстрадинче. Вӗсем ӗнтӗ юратакан исполнительсем те пӗр-пӗрсене, а вӗренсе тухнӑ ҫынсем вӗсем филармонинче е вот опера-балетра вӗсен сассисем ҫав тери вӑйлӑ, вӗсене микрофон та кирлӗ мар, а микрофон эпир шухӑшласа кӑларнӑ тесе шухӑшлатӑп. Сасӑ унта вӑйлӑ кирлӗ мар та-ха, вӑл хӑй пысӑклатса мӗн тӑвать, сасса кӑларать. Ҫавӑнпа та халӑха ҫавӑн пек юрӑ, кӗвве итлемешкӗн эпир яланах сӗнетпӗр, яланах пырса ҫӳреме ыйтатпӑр. Питӗ пысӑк тав хуравшӑн. Сирӗн юрӑсен кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр тесе вӗҫлес килет паянхи ир пулсан кӑларӑма. Пирӗн тӗпелте хисеплӗ телекуравҫӑсем Сергей Павлов, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулчӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр, сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Ну, телекуравҫӑсене ытларах эпир ӗнтӗ сунатпӑр ҫакӑн пек передачӑсене пӑхмашкӑн, мӗншӗн тесен чӑваш передачисене пӑхсан, чӑваш кӗнекисене вуласан, чӑваш юррисене итлесен вӑл чӑвашлӑх нихҫан та манӑнмасть пуль теп. Ҫавӑнпа та ачасене халяк эп хам мӑнука та чӑвашла вӗрентетӗп, мӗншӗн тесен виҫҫӗ таранччен, виҫӗ ҫул таранччен енчен те ачана Хӑнӑхтармасан? Хӑнӑхтармасан вӑл мӗн кайран кӑштах урӑхларах пулать. Ҫавӑнпа та вот ӑна ӳкерме те тӑрӑшатпӑр эпир, вӗрентме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, чӑваш сӑмахӗсене калама тӑрӑшатпӑр. Вот пӗчӗккӗн вара ӗнтӗ хӑйӗн пуҫне илсе пырать вӑл ача ҫапла. Халӑха яланах ҫавӑн пек кӑмӑллӑ и сывӑ пулма сӗнетпӗр. Ак пилӗкҫӗр 50 ҫул уяв пырать, ҫавӑнпа та кӑмӑл сирӗн яланах уҫӑ та ӑшӑ пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Кунӗ ӑнӑҫлӑ пултӑр, кану кунӗсене аван ирттерӗр. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм тата ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Самделова пултӑм. Ӑнӑҫу, юрату, чипер!